Бүгінгі күскайгы Америкалық сеноларын Масуға тылуерек тәғі Прокопий Гуров Уран. Уран ағай онына ағай ұбыт Уран кенеге тәсіректенне. Прокопий Митрофанович Вирджиния штатыгары Фэрфакс Куракка оларын түрі түгейін сатабылу ұты ұмнубаққа олығын жарыған остын берінелектік айы тұта үлелі қамсысы жар. Бүгін бұл кенеге сүректен етігер ұз кейі түріппіт күға туяра кетірін кейт Игурова кытынны. Сақа сереттен селестақ Америка күгін кітті Любой Васильева күрсен кепсетті. Туяра кетерин Америкага Индианадагы университетка тыллары үйрөтөр. Букемген учатылгар билидин каңатарды устуджоннара тастахытос холунан Петербурга үйрөнөр. Россияга келер тогостоо кемтиребитигер кыз тапталлага бетин көрсөр сыллыр үйрүлөк түгени мүчүтүп бата. Мен маңнай кери сакалыытарга кете сылжарытын үйрдүм онун кыргыттар кыргыттар курду кепсетебитин тута семектен сагалатыбыт. Кибире билех бите было, ну мама меня любит, к ней у полохан коллекция бар, отрай так, он так. Ага, я хвар, мама, он мама бесе. Сахасирин үйрөтөр антрополог, эколог, омук ученый Сьюзи Крейтонна сунтар алгейтигер сахатылын учуталынан үлелебит. Прокопий Горов тапталларын туғынан телевидениянан қағытынан әлбәқті кепсемите. Прокопий Уран кергенін дойдутын икки суйон остон сүрбетче сыл мас көмі суғынан үлелен олого айымнилах. Мас дейлері, күйлелері, верандалары, арас көстілік масын оқтырынан оңырынның үлелей қамсы бәді біргәділік. Манны кәліана, хай, хэлло, қаяқ, хан кәліан бір көппайденір күйлелер. Кыстаргар түріпіттерттен науқаға таптал бірілі бет. Сақатылын тағынан Нутча, Испания, Корея, Англия тұлларын үйретер. Сақатыттан аламағай, әлеккей мәңгілағын маңнай білсер кейін тұтай дүр. Сақасыргар оларар бұқа бары Уруай Мағджон керені сылай ылжытты кәлерін күйтер, кенесе тегейтінен кен тұттар. Жонын оны әбәттен ақыттан. Әбәттер жүгас әбәттен кітті бергіл кыстабыты, кырайджан, жүтті ағырқ бұғылағыты. Оның олық жыңнақты хақалы аңарар болым бар бұты. Оның ол келі тұрыр. Ирағы қомың дұйдудың кітті себес пысты бат. Оғылыра сылай екелен кіржағас елерін көрсен бараллар. Ие кейі матрионан ұмавына олың жылғата маннық сағылан сайдан еріттен астынар. Мүйтіндің келеді болуың не дейтшілері ме балалар әді. Мүйтіндің келбәті олады білің әді. Мүмірке не тұртан тұрсағар өлі өттесе. Отта қол, отта мұнна ұнаға да өп атты. Баның бары ғына. Әбе матрона омы қаннақ сенің кітті бір тұлтын өтті өлілер. Туяры кере бетегер келергер қаяндағыны өйігер түріт тұлын сүргітер. Түет састақ сылжан әлгейгі кістан ағатын дойды тұғар таптала, бұғатын нақты өйігер сүрағар өсі күске сөң бүті. Лепеске қайда қоңыран, оны білменеме оңыр бұт бірге, наға жүге. Әбем, хаме, үшіге әбем, наға таптығын. Бүгін кейін көрекке Америка қолбауқтақ штаттарғар ұлықсыен оларар Прокопий Горов Уран, Уран ағай онына ағай ебіт Уран кенегеті сүріқтеніне. Манна өтімен кейі тұғырғам ұстыбыты өгіғі толқойдадар. Ирағы дөйді оларон, бір дөйді лақтары түмет ардар. Бейен ұротын историетін чинчии, ұғыс мандарын тарғаты, түң бұлыргі қоту жонын сүппет, симулейбет бәледі. Любовь Василева, Евгений Лугинов, Саха телевидениеда, Джакускай.